Татьяна Пафнутова Федерацин айӑплав йӗркине пурнӑҫа кӗртекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗнче 15 ҫул вӑй хурать. Аслӑ инструктор пулса ӗҫленӗ май арҫынсемпе танах хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлать вӑл. Тӑватӑ ураллӑ шанчӑклӑ тусӗ Оскар ӑна пулӑшать. Сӑнпа черчен, кӑмӑлпа ҫирӗп Татьяна Пафнутова. Унпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗплӗнрех паллашрӗ. Смирно. Вольно. Татьяна Пафнутовӑна куҫ пек кӗтет тӑватӑ ураллӑ тусӗ Оскар нимӗҫ йытти. Йывӑр та яваплӑ ӗҫе пурнӑҫлакан ӗҫтешсӗр пуҫне вӑл шанчӑклӑ тус та. Вӗсем хӑйсен ӗҫне питӗ юратаҫҫӗ. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр арҫынсемпе танах Татьяна тивӗҫне пурнӑҫлать. Ҫак тытӑмра вӑй хуракансен тӳсӗмлӗ, тӗллевлӗ, сӑнавлӑ, хӑвӑрт йышӑну тума пӗлмелле. Уголовлӑ йышӑнӑва пурнӑҫлакан тытӑмра ятарлӑ йытӑсем пур. Вӗсем учреждени таврашне сыхлаҫҫӗ. Усӑ курма юраман шӗвексене, хутӑшсене транспортра пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫавӑнпа хатӗрленӳ тапхӑрӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Татьяна Пафнутова кашни кун юратнӑ ӗҫе савӑк кӑмӑлпа ҫӳрет. Канмалли вӑхӑтра та Оскар йыттине курма килет, унпа тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлать. Ҫураранах, уйӑх ҫурӑран ӑна пӑхса ӳстерет, професси ӑсталӑхне хӑнӑхтарать. Тӑватӑ ураллӑ туспа сӑмах хушмасӑрах куҫран пӑхса ӗҫлеме пултарать Татьяна Пафнутова. Ӗҫтешӗсем те ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ. Татьяна Пафнутова уголовлӑ ӗҫ тӑвакан тытӑмра 15 ҫул ӗҫлет. Кинолог должноҫӗ – призвани. Унӑн тӳсӗмлӗ те тимлӗ пулмалла. Служба тытакан йытӑ Оскар командӑсене лайӑх пурнӑҫлать. Йытӑшӑн чи пысӑк награда вӑл – хуҫа мухтани. Кашни йытӑн хӑйӗн характерӗ, темпераменчӗ. Татьяна хӑйӗн питомецне питӗ лайӑх пӗлет. Вӑл хӑйӗн йыттине хӑҫан кӑмӑллине, хӑҫан телейлӗ пулнине, хӑҫан кӳреннине пӗлет. Анчах чи кирли, паллах, служба чӗлхи, йытӑн хӑрушлӑхсем ҫинчен вӑхӑтра пӗлтермелле. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Валерия Егорова, Игорь Зверев.